Komisaun Juventude Katólika Arkidioseze Dili, nu'udar Sentru Pastorál ba Foin-sa'e sira iha Arkidioseze Metropolitana Dili, halo kooperasaun hamutuk ho Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, hodi realiza hikas formasaun espirituál umana turnu dalima, kona-ba dokumentu Ezortasaun Apostólika Christus Vivit, ba foin-sa'e sira husi parókia ne'ebé pertense ba Arkidioseze Dili. Objetivu prinsipál husi formasaun ne'e mak atu halo joven sira sai apóstolu ba joven. Dokumentu Christus Vivit nu'udar karta domin husi Maktoban Papa Francisco ba sarani tomak, espesiál ba foin-sa'e sira katak, Kristu moris no nia hakarak ó moris. Dokumentus Christus Vivit husi Maktoban Papa Francisco ba foin-sa'e sira-ne'e publika iha loron 25 fulan Marsu, tinan 2019. Dokumentu ne'e fó mensajen ba juventude no igreja atu hatudu katak Kristu moris no nia hakarak ita mós moris. Formasaun tinan-tinan sempre hala'o, formasaun ida-ne'e hanaran formasaun dokumentus do Papa Francisco, ne'ebé asentua kona-ba Christus Vivit. Iha tetun karik dehan Kristu moris no nia hakarak ó moris. Agora dedikasaun espesiál ida-ne'e dedika liu ba espesiál ba joven sira. Entaun, iha tinan ida-ne'e, ami-nia formasaun ne'e ba turnu dala lima. Entaun, 2022, 23, 24, 25, no 26 ne'e, hamutuk turnu ba dala lima nian. Entaun, Arkidioseze Dili mós hetan oportunidade, mai husi Komisaun Nasionál, kolaborasaun ida, atu oinsá mak kaderniza joven sira. Agora joven sira mai husi ne'ebé? Joven sira mai husi parókia 34. Vigária hitu, sira-nia reprezentante kada turnu ne'e diferente. Tinan-tinan dokumentus ne'e nafatin, maibé ema mak diferente. Entaun, iha ne'e, iha dokumentus ne'e hamutuk kapítulu sia. Ninia hasai iha Amu Papa Francisco lansa livru ne'e iha 2019, iha pájina 300. Entaun, dedikasaun kapítulu primeiru mak oinsá maka Maromak ninia liafuan ba foin-sa'e sira. Entaun, segundu, dehan katak Jesus Cristo para sempre jovem. Entaun, terseiru maka joven sira mak Maromak nia hanoin. No kuartu ne'e dehan halo pastorál ida urbanizasaun ne'e ba joven sira iha área rurais. No ikus iha pontu lima ne'e ne'e, joven sira presiza sai hanesan perkursu ba kreda nian. Entaun sestu, ko'alia kona-ba joven sira ho sira-nia raiz ne'e, fundamentu, ne'e mak Maromak rasik. Sétimu, pastorál ba foin-sa'e sira. Iha rua ne'e maka importante loos, ko'alia kona-ba oitavu ne'e, ko'alia kona-ba vokasaun, Maromak bolu joven sira hotu-hotu sai mós misionáriu ida. No ikus liu maka wainhira kuandu Maromak bolu ona, sira halo disernimentu. Disernimentu ne'e atu dehan halo distinsaun entre buat di'ak ho buat ne'ebé la di'ak. Objetivu prinsipál maka ne'e ba futuru tanba ita hakarak halibur ita-nia haree rezultadu ida ne'ebé dokumentu Amu Papa Francisco nian ne'e sai hanesan Bíblia ba foin-sa'e sira. Nia be objetivu ne'e mak atu dehan dokumentus ne'e la'ós hanesan livru baibain ita lee baibain de'it, mas dokumentus ne'e sai hanesan Amu Papa nia liafuan ne'e dehan mensajeiru, ser um jovem para outro jovem. Entaun sai joven apóstolu ba joven. Iha atividade ne'e prenxe ho programa sira hanesan Eukaristia, formasaun, animasaun no mós asaun. Benefísiu mak ida-ne'e, primeiru mai sira muda sira-nia karakter. Ezemplu konkretu mak agora daudaun sira kuandu horikalan halo avaliasaun hodi rona. Ami uza programa ida, hanesan igreja rona nia povu. Joven sira ko'alia, ami rona ekipa, liuliu ami lulik sira. Ha'u rasik hanesan responsavel hodi rona sira-nia lian. kona-ba sira-nia prezensa. I maneira ida mós, husi joven, ita bá rona joven sira lamentasoens kuandu sira iha akollimentu iha parókia ladún di'ak. Ne'e mós maneira ida. Kuandu sira mai iha akollimentu iha komisaun, haree atendimentu ba formasaun sira, sira iha kerinduan. Agora, preokupasaun sira-nian maka ne'e ezijénsia ba komisaun, tenke bá to'o iha aldeia, komunidade, sosiedade, kapela no estasaun sira. Entaun, komisaun la'ós atu dehan, ne'e atu dehan lakohi bá lae. Komisaun nia servisu ne'e kan halo liña koordenasaun entre vigáriu ria, ne'e mak vigáriu foráneu, amu pároku maka parókia sira. Depois tun fali mai ne'e, kadernilla joven sira mai ne'e, husi joven sira mak sai fali apóstolu ba joven. Entaun kadernilla rua-rua, ikus mai transforma Jesus Kristu bolu sira rua-rua, ikus mai transforma sira sai hanesan 12. Ida-ne'e ami halo tuir númeru be Bíblia nian para atu ba futuru ne'e sira sai nafatin mensajeiru Maromak nian. Mensajen mak ida-ne'e, igreja la hanorin atu ita buka osan. Maibé igreja hetan osan mean lubuk ida husi ita atan foin-sa'e sira. Tanba ne'e iha parókia ka iha ne'ebé de'it fó tempu ba joven tanba joven mak kreda, no kreda mak joven. Iha husu ba alin joven sira mós hanesan, keta haluha sakramentu ida ne'ebé mak ita komprometidu, ita sai nafatin ema igreja nia oan. Wainhira iha buat ruma hakbesik ba imi-nia amu pároku atu ko'alia ne'ebá, hakarak hetan oportunidade maka ne'e tenke fó mós imi-nia tempu, liuhusi saida, orasaun, ne'e mak Eukaristia. Domingu, domingu, momentu di'ak ida hatene agradese ba Maromak. Joven sira balu ohin loron la hetan atensaun tanba saida, tanba sira falta de akonsellamentu husi ema sira hanoin di'ak ba foin-sa'e sira atu hili dalan loos. Ne'ebé Kristu Bibit hakarak ne'e nia liafuan ida ne'ebé interesante maka ne'e. Joven sira keta lakon oportunidade. Kristu moris no nia hakarak ó moris. Ita dehan nafatin katak depois de partisipa tiha Páskua, liafuan ne'e la'ós dehan rate mamuk, la'ós liafuan mamuk. Jesus Kristu moris hi'as. Depois Ascensão do Senhor, Jesus Kristu rekomenda Aman Maromak, haruka fali Espíritu Santu mai, halo ita sai sasin. Entaun joven sai apóstolu ba joven. Ha'u repete Avó Dú nia liafuan, Avó Dú maske mate bian ona, tanba nia hadomi joven. Nia dehan joven sira presiza halo imi-nia an sai hanesan besi-riti ou osan-mean. Halo imi-nia fuan hanesan tabernákulu, atu nune'e kria Maromak sai prinsípiu, ó bá misa ó liurai, ó la bá misa ó atan. Liuhusi formasaun referidu, bele tulun foin-sa'e sira atu bele komprende di'ak liután kona-ba sira-nia moris, no bainhira sira remata formasaun ne'e, sira sei transmite fila fali matenek ne'ebé sira hetan ba foin-sa'e sira seluk iha sira-nia parókia. Joven sira husi, joven sira hotu-hotu husi parókia 34, ne'ebé konsentra iha fatin ida-ne'e, halo formasaun ida ne'ebé refleta ba ezortasaun apostólika Santu Padre ninian, Santu Padre, Papa Francisco, ne'ebé ko'alia kona-ba Christus Vivit. Ka ho ninia tema prinsipál ida ne'ebé dehan Kristu moris, no nia hakarak ó moris. Entaun, formasaun ida ne'ebé importante loos, lori joven sira atu konsentra hodi koñese sira-nia an. Lori joven sira atu koñese no komprende Maromak. I segundu, atu lori joven sira mós bele halo mudansa ba sira-nia karakter. Iha ne'ebé husi Santu Padre ninia mensajen apostólika iha Christus Vivit ida-ne'e ko'alia pontus hitu importante ka kapítulu hitu ne'ebé importante kona-ba joven sira. Ne'ebé maka oras ne'e balun problema dijitalizasaun halo sira dook husi uma-kreda, balun ne'ebé mak hetan kanek husi sosiedade, balun ne'ebé mak lakon dalan, reflesaun ida ne'ebé importante loos, Santu Padre lori profeta joven sira ne'ebé maka antes ne'e halo sira-nia servisu, hodi fó misaun importante ba Kristu nian, hanesan Liurai David, profeta Samuel, oan filho pródigo ne'ebé maka lakon dalan. Entaun, husi mensajen importante ne'ebé mak Santu Padre fó sai, i bolu fila fali joven sira ne'ebé maka lakon sira-nia dalan, bolu fila fali joven sira ne'ebé maka lakon sira-nia an loloos, hodi rekoñese no hamosu fila fali perdaun ida ba joven sira, atu husik joven sira hola parte direta iha uma kreda, atu joven sira halo desizaun rasik ba sira-nia ideia, ba sira-nia hanoin, atu nune'e sira bele sente sentidu de pertense ba igreja, hodi hadi'a kura fila fali sira-nia an. Ha'u hanoin, pontus importante ida maka ha'u lori iha ne'e hanesan xefe de suku, i hanesan mós foin-sa'e ida, i aleinde ha'u-nia pozisaun hanesan lideransa komunitáriu, i misaun ba uma kreda mós importante. Intinya katak pozisaun sin, maibé responsabilidade hanesan joven, responsabilidade hanesan joven ida ne'ebé bele lori misaun uma kreda nian kontinua, ha'u iha responsabilidade morál ida atu kontinua manifesta no aprende nafatin saida mak ha'u iha hanesan joven, uza ha'u-nia oportunidade atu nune'e bele aprende no esplora liután mensajen importante ne'ebé mak Santu Padre aborda ba sosiedade hotu-hotu, liuliu joven sira, atu bele kontinua fahe ba ha'u-nia kolega joven sira seluk. Entaun, atu dehan katak la'ós importante ba pozisaun, mas nafatin buat rua, isin ho klamar, servisu hamutuk, atu nune'e ita bele muda ita-nia sosiedade, bele muda ita-nia joven. Hanesan joven ida ha'u kontente, tanba iha informasaun ne'ebé mak mesak di'ak tebes ba ita joven, tanba iha ne'e, hotu-hotu ne'e kapítulu ka primeiru, komesa husi primeiru to'o ikus ne'e, hotu-hotu ko'alia kona-ba joven, atu sai joven ida mak di'ak liu, ita presiza aprende barak, no atu influénsia ita-nia joven sira seluk ne'e, ita presiza aprende barak liu husi igreja, atu hala'o misaun igreja nian, ita presiza hakbesik an ka hatene barak liu kona-ba matéria sira hanesan ne'e, tanba ne'e, ha'u sente hanesan matéria ne'e importante loos iha Amu Papa nia matéria Christus Vivit ida-ne'e, no iha ne'e, se ha'u sai husi ne'e bá fali ha'u-nia fatin, ha'u sei partilla fali saida mak ha'u hetan iha ne'e ba ha'u-nia joven sira, maske la hotu-hotu ha'u fahe ba ha'u-nia belun sira, maibé ha'u hanesan, liuhusi esperiénsia ka skill ne'ebé mak ha'u iha, ha'u tenke fahe atu nune'e dada tan joven sira ne'ebé mak seidauk besik mai igreja, uitoan-uitoan atu nune'e lori joven sira mai hamutuk iha igreja fali. Partisipante sira ne'ebé partisipa iha formasaun referidu mai husi parókia 34 ne'ebé pertense ba Arkidioseze Dili. No formasaun referidu hala'o durante semana ida iha Koléjiu Bispo Medeiros, Lahane Osidental. Kristu moris! Gloria!